Ihnna lḥal a baba? Ẓriɣ-k ibudel fell-ak llun d lḥin. Ma yejran? Iɛjeb-kum ɣikad? Mamnk a baba? Amxlaw-an lli igan amḥḍar, izug hlli ilaḥ-t, ifl tawuri ur iskr s lḥsab i yan. Hati ɣwan tffuɣt lfayt tmckl. Ad akk ur tskrt s lḥsab is tt-iṭṭaft. Mrad dis iga ɣiklli gis trit, ur ad aɣ-ifl i tmmara ar as-nttazzal. Inna-ak ntta ka icaṭrn, issn ma tra ddunit. Ad akk ur ittmrrat yan. Aylli igan win s iga-t. Amḥḍar igellin, ad as ur tgim lɛib. Yusi tagudi ɣ ddunit mn ɣass lliɣ tmmut imma-s, a tt-irḥem Ṛebbi. Zzri kullu ussan-ns ɣ tmmara, tiri ɣ tmaḍunt. Ur t-iɛḍr yan, ur gis iḥenna yan. Ɣass lliɣ tffuɣ ngr walln-ns, a irẓm ddunit. Inna-yas, ɣr kra yaḍnin ar gis tnaẓt ur d nekki. Tigellint mmatun. Tusa-as zun ddunit aylli ɣ tmma ussan-ns, a tt-irḥem Ṛebbi isemḥ-as. Aḥḥa tasaggut n tam ixf-inu ur kullu nẓḍar i ɣad mi nfka. O ccab Ibrim, ma s tazzalt lweqt-ad? Kadan yan a yuzzln ur icur, iflni d ɣilli ɣ gaddan iɣarasn, iḍr ɣ uksar imirz nɣ ikkis imi-ns. Acaṭr ar trmit ɣilli ira lḥsab ira-t ukan. Amma kiyyin a Amanar, managu ad tkecmt aḍwar? Mnnaw ussan aya, is hlli ijj ur nmaqqar. Ma s tin-tiwit twuri n sidek Lḥajj Ɛumar? Hawa tawuri tssnt is tcqqa, mac ur as-kkiɣ man. Ṣṣaḥt iɣ tlla dar yan a anafal, ad as-itcwar. Iɣ iṣḥa ufud-nnek ɣass-a k-t-id azmz nna ɣ trmit. Awa tkemmlt tayerza war laman. Awa han lxir ad nkemmel, ad ikemmel Ṛebbi. Imma kiyya ijjiwi? Iwa ijjiwi ur jju tent-igrt ula imgr-tent. Ula jju iẓḍa-tent. Ḥtta imi ikk n tmẓin iḥakka ɛabd s leɛcur, ibbi-tent fell-aɣ. Awa rja fell-aɣ. Mara lli tkerzm a ccmayt, trhnem kull ayda-nnun i Lḥajj Ɛumar. 15 wass a ikrez ntta ula tarwa-s, ur ta jju ismnassa tayerza. Ixta uddi tnnit. Wa baqqin kullu iwrzan i ixummasn. Sul ilint-asn tlbɣin ɣ ifassn. Kiyyi ur jju ikki umma d-irra afus-nnek. Tirit lɛacura ijjiwi ɣ dar ɛabd. Lɛacura-nsn s taymeddit d bab-nsn. Zun d annawen bu taqurt. Ur d wanna akka ufan fkin-asn-ten. Ɛafak a bu taqurt. Asi lhemm i ixf-nnek. Ih, nekk a tilliɣ mẓẓiɣ ussan-inu, hanna flan isahel i trqasn. Imma ɣilad isahel i tsllakn. Ɣar iskfal ad aɣ-isṣrmayn. Nekkni armin a bu taqurt, imma kiyyi, is ad tsiggit ma tṣrmayt. Awa haknin. Iɛḍl rryan. Ih, a wdda Bibrin. Mra d-iska sul sul tgellimt-innak, a s-t-irḥem Ṛebbi, s usɛu fell-as. Ma d-iziwin tigellint-inna s tjemmaɛt? Wa, tetter. Max ur d nettat a n-yuckan tsiggilin ɣ dar-inna? Ma mmuk min tsiggil a lhict dada? Kiyyi. Ay aḥenna, iḥfeḍ Ṛebbi ad skreɣ acmut yan uhu. Mac iɣ ur tskart ɣaylli f k-tuṣṣa innak, rad tgḍ imɛṣi. Acku ur da akk tɛeqqlt tigellin n baba-k, ad n-tessakit ula rrḍa innak. Iɣ kemm tahl ɣar ad giɣ imɛṣi, ssakiɣ-n rrḍa inna ula win baba ula ḥetta win Sidi Ṛebbi. Tigellint-inna tuṣṣa ifu awllu, tgursa-t tugas, lli tiha leblac. Zzat-k twaḥduk ar managu? Ar dinna Ṛebbi yuda. Mac han ur ituqqer tatuda.